Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, panggap ni Brando akasarita ni Diana iti silid na, ngem dagos ngay nayaban ni Lindon. Saan ang nagustuhan ni Lindon titigtignay ni Brando, iso abinanlagan na daytoy. Iti daytamot larabi, nagtagtagainap ni Gardo. Nagbalin na burburtsa ken Juana, no asino jay babae ana itagtagainap na, ngagkidkid daw iti tulong. Kabigatan na, nangedeng ni Gardo nga agsawar manan iti aglawlaw, tapno sa pulen na tigasat na, ken ti panagsublin ti lagip na. Iti sabalya bangir, pangpanggepen da Celia, Diana, ken Doña Dolores ti panaglibas da iti mansyon. Ngem na kuna ti baket, amarigatan da amang ipatungpal iti dayta. Gaputado ti buyot ni Lindon nga agbambantay iti aglawlaw. Iti maysa arabii a panagmaymaysa ni Alona. Adda nadlaw na ngay marubayan. Ita gagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Itan ti may kadwa arabii nga awan dito'y balay ni Gardo. Sa dino nga tantayan na ita. Sapay la kumatawan ti daka sa mapasamak kan kuana. Rabiin, nga tsak pay la agtuglap. Pampanunot at latan. Ha? Adda nagkarasaka si kusina. Ni nga tatatang? Nga, pinanawak mo't itay ang nakaturukan. Uwan no, nagsubli ni Gardo. Mapanak man ni kusina. Kita pa na sa... Di ka gulagol. Tagas ti mapasamakan ka. Ang tumasapukan na ako. Asino ka lang? Kakadwa, sawaren nyo ti aglawlaw ti balay. Sapulen nyo ti amaday ti ababay. Kartingan nyo ti agtignay. Pangahasiyo, ukarkaran niyo ti anak ko. Sa anak alumaban kada kayo. Ukarkaran mi ti anak mo. Nga may ti may sa kondisyon, Lakay Ignas. Anya day ta kondisyon. Ikan na kami ti adu amakan. Agas kanda dumapay. Sa anak abah nang, tapno maitid ko amin akasapulan nyo. May saak lang anan mo aman nalon. Nga mado ti tarakan mo amanok. Kalding, baka kanda dumapay. Dagita ti kasapulan mi. Anya? Itinao di ayaay mi ditoy. Basit la tinaalam mi ataraon kan ka. Iso nga ita, alaan mi amin atarakan mo. Agpakpakaasi agkan ka, pangulo dagiti bandido. Awanan ti pagbiag mi, no alaan yu amin dagiti tarakan ko. Lakay Ignas, amo monti mapasamak kada kayo. No agkad-kad kayo iti pagayatak. Anya? Napintas ti anak mo, Lakay Ignas. Ulitak nga ibagagan ka. No agkad-kad ka iti kayat ko mapasamak. Aramidak ti kayat ko iti anak mo. Diyos ko. Kabalan kayo apatayan itamat lang no kayat ko. Gaputad tapay lang nabat bating asik kada kayo. Ikan kayo pa'y iti may sagun taway. Sige, pangulo dagiti bandido. Alaan nyo amin ang mabalin nyo nga alaan dito ibalay ko. Basta saan da kami apat patayan iti anak ko. Magustuak day tangay bagam, Lakay Ignas. Gaputakas tatim bagam. Waya-wayaan da kayo iti anak mo. Kakadwa! Nangagyo timbaga da ito'y alakay. Alaan tayo amin na mabalin tayong alaan dito'y balay da. Agtignay kayon! Tata, awanan dagiti tarakan tayo. Ultimo di aso tayo. Inala amin dagiti bandido. Alona, anak ko. Napatpatag ti biag ti tao. Ngam dagiti tarakan tayo ng ayop. Tatang,
Dagiti awanan bain na bandido. Awan tin aramidak. No agtignayak iti dakas. Dakas mo ti mapasamak kadata. Tatang, Nakapaturong ti paltug da kanyak. Iti kanito alumabanak. Sigurado apatahindak. Diyos ko. Dakas ti pangpanggapan ti pangulo dagiti bandido ken ka. Isu ang nagtamadaklan iti pagayatan na. Awan apulos tin aramidak. Tatang, aginggat kaano asursurutin da tayo tiriribok. Alona, anak ko. Awan pa'y nasayatan na pasama kitibiyag tayo. Kanayo na nariribok. Kunak no nakakal tayo itiriribok iti lugar ang nagkapuan tayo. Nga mapay adumdum tanglat at ipanubok itibiyag tayo. Di ka mapukawan iti namnama, anak ko. Saan na taabay-bayan ti Diyos? Ikan na ta iti kiran. Amang sarangat kadag iti panubok iti biyag. Adda asi ti Diyos, anak ko. Tata. Si bibiyag tapay, Alona. Adda pa'y namnama ta iti biyag. Kaya't kuman abalsan dagiti ama nagdakdakas a tao. Ngam awan ti maaramidak. Lakaya kon. Ni Apo Diyos laang ti mangdusa. Kadagiti tattaong adipan ni Satanas. Apay nga inasit ganak, Linton. Mudto iti cellphone mo, Diana. Apay kumanga ited ko kan ka ti cellphone ko. Saan kumanatang kan ti ulom? Ited mo kanyak ti cellphone mo. Saan? Jack ited kan ka. Kasapulak ti cellphone ko. Awan mo't lang ti serbi ta cellphone. Anya ti kayat mo asawan? Nagbaliwan ti desisyon ko. Saan ka na makaruwar dito yung mansyon? Anya? Kastamot ang dagiti kakaduam, Diana. Agtalinaid kayon dito yung mansyon. Awan anong ka itibain? Naagaw mo lang arudan kada kami ti kayat mo. Ita, ipupok na kami pailaang dito eh. Diana, adun adaras nga imbagakkan ka makikalaysakan kanyak. Tapno mawayawayaan kayon iti inam. Saan to ang mapasamak dayta? Aniya, Di nakpilitan iti kayat mo ang mapasamak. di nakpagpungtutan. Adipan na ka ni Satanas. Si bibiyag kapailaang dito'y rabaw ti daga. Nga maur-ora man ti kararuam ijay imperno. Sumardang kan! Nagpuskol ti rupam. Saan anasaya at ti aramid mo? Aramidak lang daytoy. Gapot ayatan ka. Anya? Ay ayatan na kunam? Saan apod nung ayat ti marikrik ng para kanyak? No di kat may sa aklase ti kinamaag. Aniya, Saan apod no ti panagayat mo? Bukod mo lang ang apagsayaatan ti pampanunutam. Diana, No talaga nga ay ayatan nak. Itad mo ti wayawayag. Di nakparigatan. Kandi mo saktan ti riknak. Daytoy ti tandaanam, Lindon. Pudno, baknang ka. Magatang mo amin akayat mo. Ngam di mo kabailan agatangan ti ayat ko. aniya, Gaputa ti panagayat ko. Kat para lang iti lalaki nga amunak nga irespeto kan Huston! Amuklatan no apay anay bagamtay ta kanyak. No talaga nga ipatpatag na ka ni Ruben. Saan nakakumaapi nanawan, idi kalay sayo kuma. Saan nak abasta panawan latan ni Ruben? Amok nga ay ayatan nak. Adda agay ay ayam iti isip ko.
Nga amangan no adda ng butbutang kankwana. Tapno panawan nak. Aniya? Wen Lindon. Isu asa anak ang mapukawan itinamnama. Nga agsublikan niyak ni Ruben. Anya ti kayat mo asawan iti day tangay bagam. Amok adinak baybayan ni Ruben. Nagbalin man abat ti saan apan nakatuloy ti kalay sami. Ngam saan aday tatirason. Tapno mapukawan na kitinamnama. Diana. Marigrigat nga agpayson ni Ruben. Ngam addaan itinasaya at apan nagpuspuso. Saan akas ken kaabak nang. Nga awanan puso kan rik na. Kan awan asina itipada na at tao. Boss Lindon, nagulimag ka man. Anya ka diti nagsaritaan nyo ka ni Diana. Panag ko na. Sana nasaya at nagbanagan ti saritaan nyo ka ni Diana. Iso akasta itatilangam, boss. Brando, bantayan nyo na imbag ti aglawlaw ti mansyon. Ang mga nuaglibas dagiti agina. Kastamot ti babaonan anisalya. Boss. Pinilit ko nga inala ti cellphone ni Diana. Awan tinaramidan na. Napanunot ko nga mga nagkibaltang ti amin. Kat makaaramid pa iti kontra kada tayo. Boss. Manipod ita. Panunuta kon titunggal ibalikas ko. Annadak ti amin agaraw ko. Amangan no makaaramid ak iti basit apa nagbiddot. Apakay gapuan ti pan nakaibalod ko. Senyorita Diana. Manang, kumusta ti panagpaliiw mo iti aglawlaw ti mansyon? Nakabantay lata dagiti buyot ni Lindon, senyorita. Anya? Ngam di tayo mapukawan itinamnama. Patsyak ang makalibas tayo matlaang dito'y mansyon. Manang. Arignan nga impupok na tayo dito'y mansyon ni Lindon. Ayop at talaga day at tao. Wen nga ron manang. Ngam jak ipalubos. Nga agnanayon nga adda tayo dito'y mansyon. Senyorita. Awanan ti sabali apagkiddawan tayo iti tulong. Ha? Awanan ti cellphone ko. Inalan ni Lindon. Anya? Iso asaan tayon anatalgad dito mansyon. Amok anasair tirik na ni Lindon. Itay nagsarita kami. Senyorita. Iso nga ikagumaan tayo ti aglibas dito mansyon, Manang Celia. Di tay urayan nga dadakas ang mapasamak kada tayo ditoy. Delikado da ito'y apampanunutan tayo, anak ko. Saan tayo abasta makalibas? Nagado dagiti buyot ni Lindon iti aglawlaw ti mansyon. Iso nga rod apanunutan tayo anaimbag. No kasano tayo ang makalibas dito yung mansyon, Mama. Diana. Patib karam ti pakinakam mo, Mama. Makapanunot tayo matlahang itinapintas awagas. Tapno makalibas tayo dito eh. Diana, anak ko. Ngam di tayo ipadlaw. Nga adda plano tayo nga aglibas. Awanan ti makita nga uray may saka dagiti tarakan ko. Inala amin dagiti managdakdak sa bandido. Kaya't kumanti lumaban iti day di agundaway. Ngam awan apulos tin aramidak. Biyag mi iti anak ko ti katugad ti aramidak. Pampanunutag ti imbaga ni Alona. Apay anadeket latta kada kami ti panubog. Saan kami abasta makaalot-ot iti pitak ti pan nakairuruman. Sagsagabaan mi latta ti rigat. Ken adu apan nubog iti biyag. Tatang? Apay nga ikaman nyo ti paltogyo. Alona? Tatang,
Anya ti kahit asawan da ito eh. Ita lang ay niggaman nyo man ng tipaltugyo. Anak ko, jak kayaton ama ulit pa'y tinaramid dagiti bandido kadata. Tata, Lakaya kon, ngam adda pa'y laang pigsak alumaban. anya ti pangpanggapon nyo nga aramidan. Alona, awan tinaramidak, idi imay nang riribok dagiti bandido dito'y balay. Inrakadda ka, tapno jak maaramid ti lumaban kadakwada. Pangaasiyo, di yu ituloy ti pangpanggapon nyo nga aramidan. Agpagkad kayo laang. Awan ti rumbang apagdanagam kanyak, Alona. Natenebak iti adu aranget, idi sa anak pa'y anagretiro kas may sa soldado. Ngam tatang. Di naklapdan anak ko. Kabaalak da ito'y nga aramidan. Saan tatang? Pangasiyo. Alona. Di da ko mapanawan. Kasanuak lang no dadaga sa mapasamak kada kayo. Agpagpakaasiak kada kayo. Da kayo matlaang iditinang ipagakanyak. Aliklikan tayo tiriribok. Alona. Di yun aramidan day tatang. Nunas ka na pumanaw tayo iti dayto a lugar. Aramidan tayo. Anya? Padasan tayo man ti makigasang-gasat iti sa bali a lugar. Tutal, awanan dagiti tarakan tayo. Alona, anak ko. Saan nyo napatuluyan ti panggapyo? Diyak kaya tamatay kayo, tatang. Agyaman nagkasimangpad kan, Gardo. Anya tinapasamak dito'y. Apay nga awanan dagiti tarakan tayo nga ayop. Aramid dagiti bandido. Awan imbati da ading uwan. Anya? Kaya't ni tatang tagibalas, ngam linapdak. Agpaggadlaang tibiyag na. Dagiti awanan paing a bandido. Gardo, mabutbutengag. Ang mga nagsubli dagiti bandido. Katimutan biyag tayo ti utangan da. Saan ang mapasamag na italo na? Jak ipalubos nga agbaligi ng iti managdakdakas. Gardo. Siyak tagibalas para kanitata Ignas. Anya? Sa pulak ti lugar apagpakpak niyan dagiti bandido. Katrautak ida. Anya ti aramidan ni Gardo iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimod direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.